Hmm, mamanya ditinggal. Kamarnya situ. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 6. Dari mana ya? Aduh. Itu pemandangannya lebih dekat. Oh, ke sana tuh, yang itu lebih dekat. Ke kabin 2, kabin 3. Nanjak, aduh nanjak ini mah. Ya Allah. Wah. Oh, ombaknya. Ada tuh. Ternyata di sini tuh, ada tempat makannya. Semua view-nya. Oh, nggak kelihatan di situ. Tuh.